Silo ngolu lukol gíyé voter card, voter card nokké dumílo, ba no notunpé apply tangmílo, naiba nokké voter card dé bhul-la, correction motakkumílo, sé video sim kala dutoka. Sé video so appídém nolu kasulai 2020 son sokké list dém, nolu voter card list dém kapé kayen ngo édémsin lubiyé. Édé list do nokké appíng toitto kídar dé huddo dang huddo man, édém nolu kalai. Émtomílo, Noresh Emi YouTube channel sopé, Noresh Taid bí appíng Mising réngam kumríksudung. Silo si video sim kala dutoka nolu, 2020 son sokké voter card do nolukké appíng toitto pati dé huddopé dang kaman édém nolu kasulai. Nolukké voter card dé notunpé apply tangmílo gísarakun gísangkuman édémsin nolu kalai. 2020 son dokké voter list dém jodi check la kasupé émna médangmílo ba correction ikan iman édém aidé aing mobile do check la kasupé émna médangmílo édém kapé jikunu browser, Chrome browser ba Google odok kaladak. Édémpila nolum ngo Google do gígelam kapé kadang édém ngo lengkanyé. Video sim last dopé ayup kala dutoka. Ngo supak Google do ngo assamnew.com émna search yé. Sémpé search gelam sémpin page ko payé. Sé page so prothom ké dakponé link sim click líkpayé. Édém click líkgelam aru sémpiné aru akosin page ko payé. Sé page so, oso page so Assam voter list 2020 download édém click líkpayé. Édém click líkgelam sin aru akosin sémpin page ko payé. So page so kéík bopé scroll gelam. Scroll mílo sémpiné payé visit official website, apply voter registration online, download voter registration form. Odokké ríkkong odo sé líné, odokké yasiné download now akhor khané, édém click líkpayé. Édém click líkgelam sémpin page ko payé. So page so kotak select district, nokké district okkon, édém no kotak, édém no so nokké kapiné district an, édém nolu erigelam kasuto, oko district an, édé district dém select líkto. Select líkgelam odokké select LAC name, odokké so district arado édítko nokké Bidhan Sabha homosti dun, ba homosti édítko dun, édém nokké kapiné homosti an, édé homosti dém no select líkpayé. Select líkgelam odokké select polling station, nokké vote kendro dém likhi líkpayé, select líkpayé. Oso vote kendro kídar na appídém payé. Sémpé payé, édém eri líkdak loge loge, click dak loge loge. Oso nolu jikunu nokké kapiné vote kendro an, vote kendro dém no select líkpayé. Select líkgelam oso mother roll dém okkosin bimanggo matíma. Odokké so 77 plus, is equal plus 77 plus 1 is equal, édém erimílo plus mílo édítko yen, édém nolu so click líkpayé, enter the result of above statement, édém click líkgelam, édé 77 aru plus 1 dé édítko idang, édém nolu likhi líkpayé, likhi erigelam, plus gelam, nolu so select líkpayé, 77 plus 1 dém erimílo 78 ko idak. Édém bigelam view roll dok édém click líkpayé. View roll dok click líkgelam sémpé nolukké voter eri dé, dolu dokké ba vote kendro dokké voter list dé sémpé download yé. Oso nolu kabegé voter talika 2020, S03, édémpé nolu kabegé. Odokké voter eri dokké, voter vote kendro dokké, eri dém vote kendro okum dém sémpé kabegé nolu, sémpé. Odokké lédu scroll mílo, sémpé nolu kabegé, nolukké voter list dokké amin kídar dém, so nolukké amin kídar dé dang kaman, correction itakkumílo correction ikan iman, édém nolu ayup kabegé. Sé PDF pé nolukké download dung, édémpé nolu Gígelam nolukké voter list kídardém, voter list dé sangkan saman ba correction motang mílo, correction dé ikan iman, édém nolu ségla kasuladak. Odokké ngokké siroké video sim kapé katon, aidang mílo like bilang, ngolukké kinmanam agom kaka mílo comment koilang, comment koi mílo nolum reply biku ngo. Odokké ngok channel sim Mising aoko émna sémpiné technical video patil dunam légapé, notun notun video patil dunam légapé ngok channel sim subscribe gelam, kérangké duné bell icon dém press gelam, all option dém nílík panam dém nolu kapésin mik.